see on nüüd see hetk, kui ma küsin, kust ma lilleke siia sain. Ma olen Kuusiku ja Koikse ja Raiküla vahelises metsas, kus on üpris hiljuti tehtud üsna lageraie. Esimest korda siin metsades käisin ma, kui ma tõin kõrval olevasse tallu oma kasvatatud kutsika nimega Volga. Teist korda ma käisin nendes metsades siis, kui me käisime Altveski peremehega seenel. Siis ei olnud see veel mitte raiesmikega lank, vaid siis oli ta mets. Kolmas kord olen ma nüüd siin selleks, et istutada 900 puud. Mitte miski ei ole juhuslik endiselt. Kui minu poeg Richard Lõvisüda sõitis Maltale selleks, et koos Katari vendadega istutada 1 000 000 puud ja puhastada ookean plastikust, ei saanud päriselt aru, mida minu esik laps seal esikus müttab. No, ma olen ise täpselt samas esikus. Selleks, et siia, kus ma pean praegu olema, et siia metsa puid istutama sattuda, oli vaja loomulikult koronat, karantiini, eri olukorda, sulgunud kultuurikeskusi, seisma jäänud projekte ja Eesti riigi lahkust võtta mind töötuna arvele. Tänu sellele, et mul on ääretult tore nõustaja Merle, võtsin ma ette eile töötukassa koduleheküljel tööpakkumised ja eile just pani ettevõtte nimega Ökopesa üles kuulutuse, et vajatakse kohe, eile. Puude istutajad 4 töökohta oli. Ma haarasin töökohad ära ja siin nüüd mina olen kõik 4. Sellepärast, et kellel meie meeskonnast on tungivalt vaja keevitada, kellel on laulutund, kellel ja kellel ja kellel. Ma ei ole töötu sellepärast, et mul tööd ei ole. Töötuna arvel olen ma sellepärast, et mul ei ole sissetulekut praegu. Aga mul saab olema väga, väga, väga külluslik sissetulek, tulu, ma tean. Praegusel hetkel on tähtis see, mis on tähtis. Ma võiksin ja peaksin võib-olla Altveskil koduses töönurgas praegu kirjutama üht Aafrika raamatut. Üpris kindlasti peaksin kokku panema Altveski mitme sajandi vanust pildialbumit. Täiesti kindlasti peaksin viimast ringi toimetama Tartu Da Vinci Hando Gruuvi suurt eluloo raamatut ja veel eriti kindlasti ma peaksin tõlkima inglise keelest eesti keelde John Bogomili Heed teost Püha Graal. Ent kummatigi tänu sellele, et minu poeg on Püha Graali rüttel, on meil temaga ja Malta Katari vendadega MTÜ You the Tree. Ja praegu on tähtis, et mind ootavad kilekotis avakase istikud. Ökopesa Jaanus toob juurde kuuski. Ja selles siin saab madre minu täitsa oma istutatud mets.
Enne kui ma haaran labida ja kirve ja võtan lahti oma kasebeebide kotid, teen ma ühe rännaku. See saab olema suhteliselt lühike ja tema sisu võiks tegelikult puudutada paljusid meid, kes me julgeme, tahame, taipame elada oma muinasjuttu, oma unistust. Ja mind rännakule saatev esialgne emotsioon on pisuke solvumus. Me kõik siin muretseme selle pärast, et Eesti metsad võetakse maha ja me oleme vihased selle pärast, et metsatöösturid tahavad lähiaegadeks ära võtta ka raierahu ja pesitsusrahu ajad, et giljotiiniga korraga kõik elab Eestis tappa. Me oleme rääkinud sellest, et ükskõik kui palju kehtestada korona tõttu karantiine eri olukordi, need, kes jäävad niikuni, need, kes pole ette nähtud jääma, need, kes ei lase kesta elul maal, saavad oma korona või muu bumerangi niikuni. Aga minul oli ka väike siuke pahur ur, et näe nii ilus võimalus ja missioon nüüd ometi, kui me ainult õiendame ja mökitame, et kõik aina rajuvad, laastavad, keegi ei taasta. Ja ma sain selle koha meile lausa neljale, et need puud istutada. Ja kõik leidsid mingi teise põhjuse. Kas võis scrollida mööda uudiseportaale, kui pahasti Eesti metsadega lood on? Ma olen pärast seda rännakut üleni ja puhtana valmis istutama 900 puud. Rännak algab kohtumisest 14-aastase endaga. Sel ajal, kui sina oled või olid 14, olid pisut teissugused ajad. Millises sinu tänases kehas on kõige tuntavamalt salvestunud 14-aastane sina? Neljateistkümneaastane mina olin esimest suve sanatooriumis sanitar ja aednik. Minuga käis tööl kaasas korruste kaupa sanatooriumi Estonia palateid koos kempsikute ja kõige juurde kuuluvaga puhastamas minu Pekingi paleekoer Lissi. Ma olin 14. Ja tahtsin soetada igasuguseid asju, mida üksik ema laps just väga päris hästi ei saanud. Töötamise ja koristamise tunne jäi mulle abaluude vahele. Kus sinu
14-aastase kogemustiku tunne on otsi mööda keha. Minu tollane seljakott avaluude vahel annab ennast siis tunda, kui on olnud altveski majapidamistöödel väga pikad spordipäevad. Õhtul väsinud olles kohtan oma abaluude vahelist seljakotti. Sinna on pakitud natuke enesehaletsust ja uhkust, et ma suudan. Siis on sinna pakitud jonni, miks ei märgata, kui palju ma suudan. Sellesse seljakotti on pakitud tohutult tahtmist järgmisel hommikul mitte valutada. Senised 53 aastat on see õnnestunud. Ükskõik kui ägisevana ma voodisse lähen. Hommikul 5 tõustes mitte üks koht ei valuta. Tänan sind vastupidavus. Tänan sind igikestev noorus. Tänan sind loodus. Et sa lubad mul olla enda osa. Et sa lubad mul kogeda imesid. Tänan sind, Pachamama. Gaia. Palvetan sinu vapruse ja sinu taevaliku jõu eest saada hakkama laastava ja saastava inimkonnaga. Ma arvan, et 14-aastane mina palvetas ka. Ahoo, sookurg. 14-aastane sina, kes sa oma muinasjutu elad ja oma lapse meelt eluteel alal hoiad. Palvetas ka. Tänased lapsed, kes on sõrmipidi oma nutitelefonides ja TikTokivad oma reaalsuses, palvetavad omal moel. Toonane minu palve Helmes oli mu Pekingi paleekoer. Selleks, et seljakott abaluude vahel ikka tööd saaks ja et meelest ei läheks, mis kõik selles seljakotis on. Hüppas minu Pekingi paleekoer niimoodi ühelt muulikivilt teisele ja maast bussi
et ta sai selgroo kahjustuse, oli päris halvatud, siis proseriini ja B-vitamiini süstidega saime ta uuesti kõndima. Aga hästi palju süles kanda tuli lihtsalt ikka, et seljakott pidevalt mäletaks, mis seal sees on. Et seljakotist oma tähtsaid asju lahti ja kokku pakkides oleks meeles, mis oli, mis on, mis tuleb, mis jääb. Vaata, mis sinu seljakotis on. Tänan rõõmu liikumisest. Tänan õnne olla terve, tugev, noor. Vaatan hetkeks otsa oma pahurdamisele sellepärast, et minu meeskond olengi mina. Olen tegelikult hästi õnnelik ja rahul siin tukude, ülaste, varsakapjade, sookurgede, toomingate, siin veel ja juba elavate puude ja kohe siia kolivate puude seltskonnas. Kõik on täpselt nii nagu peab. Kõik on alati seatud kõige paremal võimalikul moel. Ja nii, Teodor. Madre mundi murumuna jätab su nüüd siia sookurgi kuulama. Võtab oma noa ja kahvli. Ja ma lähen. Istutama. Tänan ja õnnistan sind, emake maa.